E aña aki cu Aruba Doet nos ta haciendo tur e klas lokalenan, saca pafo tur banki, tur kashi, probecha tambe pa tira cosnan cu no ta usa mas afo pa bo tin un klas limpi y bunita djaluna awo. Dus e mayornan, e voluntarionan, e maestronan ta bezig ta haciendo tur e mesanan limpi, tur kashi limpi. Ora tur cos ta limpi, pa mientras cu nan ta haciendo pafo limpi, paden tambe ta wordo limpia. Pa hinka tur kos bon netjes bek y pa ya dorna e klas tambe un poko. Loke nos no a hasi ultimo biaha tabata verf e portanan, dus e biaha aki tambe nos ta bay hasi tur e portanan blanco. Cuanto voluntario nos ta papiando mas o menos a bin aporta na e causa aki? Nos ta papiando di mas di 90 voluntario. Nos tin Giannis Group, nos tin Eagle Aruba, nos tin Nagico, nos tin PMO di airport. Y naturalmente hopi mayornan y ya e coleganan mes, no? E proyectonan asina aki manera Aruba Doet ta importante pa boso school, pa asina aki boso haya oportunidad di haci cierto mantencion na e edificio mes. E no ta importante so, e ta un necesidad. El a bira gewoon un necesidad y nos ta haci mei tur tur aña pasobra ta e manera pa yuda mantene e scolnan pasobra bo mes sa no tin placa. Esey bo ta tende tur biaha. No tin, o laga nos bisa no tin suficiente placa pa haci tur loke bo kier, ya, dus esaki ta e oportunidad pa nos tur aña y p'esey nos haci mey tur aña tambe pa haci touch up aki aña. Awor cu e pandemia ta practicamente tras di lomba, at least pa awor, con bo ta sinti cu e acogida ta? Mas hende a bin? E ta mas practico awor ki pa organisa un Aruba Doet? Sigur sigur e prome biaha, e prome aña nos no ni por a haciele, pero bo ta wak e hendenan ta bin mas cu gana tambe pasobra nan tin no di bisti e mondkapje pasobra ta duro pa traha den solo, verf of of scrub mesa cu un mondkapje bisti, dus mi ta kere hendenan ta sinti mas gana pa pa yuda. Pabien na Aruba Doet cu e aña aki ta cumpli 10 aña y hopi danki pa nan. Pa tur aña atrobe aportá. E ta mustra un tiki, pero kada tiki ta yuda. Mi ta spera ku nan lo keda hasi e proyektonan aki tur aña pa nos. Danki na tur e kompanianan ku ta yudando nos, dus Janis Group, Nagico, Eagle Aruba i PMO di Airport. I danki na tur mi mayornan i e koleganan tambe, pasobra awe ta nan dia liber, pero nan ta duna e extra mile pa bin hasi nan klas extra limpi, extra bunita. Dus danki Aruba.